Hello everyone. Today let's talk about 많다. 많다 means many or much. 많다 conjugate like 많은. 많은 is adjective. Use 많은 before noun. 많은 차, 많은 사람, 많은 학생, 많은 돈, 많은 생각. And 많다 conjugate like 많이. 많이 is adverb. You put 많이 before verb. 많이 와요, 많이 가요, 많이 사요, 많이 자요, 많이 먹어요, 많이 읽어요. So remember to put 많이 before verb and 많은 before noun. Thank you very much.